थाइना ममांगैदा निंगथौ मचा अमना मालेम सिनबा थुंगना कोइनिंगदुना लैबाक कया वांगमा लाना चटकिबना चावरबा इपाक अमगी मपानदा यौरक्खि इपाक अदु लांथोकनबा ही होनबा अमत्ता थेंगनरमदे निंगथौ मचा चिंता तौदुना फमलम्मी इपाक अदुदा लैबा गुंभीर अमना राजकुमार अदुबु उरदुना मपालदा तावखलक्लगा असुमना हायरक्खि निपा मचा करीगे अदुक अवाबा वखल खंदुना कपलिबनो राजकुमारना अमुक हायरई अैगे अवाबसी नंगना मतेंग पांगबा ngамगद्रा इपाक असि लांथोकपिनबा ही होनबा अमत्ता लैत्रे अमत्ता कौबिगद्रा गुंभीरना अदुगी ओइरे अैना नंगबु सोयदना लांथोकपिगनी गुंभीरगी मवा ताबदा राजकुमारना हायरई होरेन इसिंग इया यौरगा नंगना अैबु चागे हायरबदि कमदौबा गुंभीरना अै करिसु चागे हायरोय अैना वासक्लिबसिनी मदुदा राजकुमारना थाजरदुना गुंभीरगी मनंगंदा तोंखतख्रे गुंभीरना राजकुमारबु पूरगा इपाक अदुगी इया यौरबदा चानिंगलक्तुना निपामचा ngasiदी अै नंगबु चाबा तारेदो असुमना हायरक्खि वा अदु ताबदा राजकुमार अदु कीखिबना लवाइगी सम चप युंखि महाकना लौसिंग तौदुना खुमलई नंगना अैबु चारोय हायदुना पुरकपनी अदुना आदा मपानदा सजिक चारिबा सन्नसिदा बिचार तौहल्लगा माना चाव हायरबदी अैबु चाजौ गुंभीरनसु यारदुना राजकुमारबु सन अदुगी मनाक्ता पुरकले सन अदुबु कौरगा गुंभीरना लाउरई हो सन अैना पुरकलिबा नुपासी चावरा चागनुरा सन्ना खुमलई ताइबंग मिनीबु हायरबदी थारुरनु चाथोउ मखोइना अैबु संपोट खोयनदुना यामना वहल्ली सनगी मवा ताबदा गुंभीरना तारब्रा निपा अै नंगबु चाबा तारे राजकुमारना अमुक हायरई ngaikho gumbhir aada lakliba gadha asida amukta hamkhisi maduda gumbhir su yaraduna gadha aduna makhoi gi manak hek yorakpaga launa hairei o gadha aina ipak lanthok pirakpa nipa masa asi chaura chaganura gumbhirna lauraklibudo taraga gadha na hairei taibang mi haibase minungsi khangdabani aibu makhoina nongju nungsa khaktana inangan asida arumba pot puhanduna awaba pi aduna khak thadu unu chathou गधा की पाखुम ताबदा गुंभीरना हायरई निपामचा नंगबु अैना सोयदना चाबा तारेदो मखोइना ngangnaribadu lamhui amana marum amada lumduna loinamak tarammi mahakna राजकुमार की मथ्वाई कनगे खंदुना मखोइ की मपादा हंगत हंदा चलम्मी राजकुमारना लम्हुइबु उदुना असुमना गुंभीरदा हायरे हे गुंभीर करिगुंबा चांगेंग अमा माइथिरबदी अहुमलक येंगु हायनबा लै अै नंगी नफमदा अनिरक माइथिरे अदुना अहुमलक सुबदा आदा लैरिबा लम्हुइ असिदा अमुक्तंगा हंखिसी मागी पाउखुमदा चाव हायरक्लबदी नंगना अैबु सोयदनमक चाथोउ राजकुमार की वादु गुंभीरना चुम्मी खंदुना हंदक्किसिना अरोइबा चांगेंगनि हायरगा लम्हुइदा हंगलई हो लम्हुइ चांगेंगदा अनिरक माइथिरबा नुपासी चावरा चागनुरा लम्हुइना गुंभीरदा हायरई अै नंगोंदा पाउखोंग अमा चनगे मधु ngamlabadi nupa machadu tharuranu chathou lamhui gi wadu gumbhir su yare lamhuina nipa machadu da yenglaga asumna hairei songdaduna udabani uramlabadi chonglamgani राजकुमारना lamhui gi paukhongdu bhap khangta tarakhi gumbhirdi lamhui gi wata aduda ungduna leikhre tanja aduda राजकुमारना gumbhir gi mathakta lepkhatlaga मपांगल लेजबी थादुना अमुक्तंग चुंखतखिबदा उचिन्ना चिन्ना इपाक्तुगी मपांदा तादुना काखतखि लम्हुइ अदुबु महाकना थागतलमलगा मथ्वाई हिंदुना मफम अदुदगी अमुक चतख्रे नुमित्तुदगी गुंभीरना लम्हुइबु खंगनिदो हाइना सिंखि नोंगमदी लम्हुइ अदुना अंगांग उनदुना लेरिबी मागी नुपीगी चानबा करिमत्ता लेतबदगी इपाक अदुगी मपांदा अपुंबा तौरकप्रा हाइदुना कोइचत चलम्मी लम्हुइना इसिंगदा कोयंग येंगलिबदु गुंभीरना उरे ngasiदी लम्हुइ नंग अैगी चिंजाक ओइरगे खलदुना गुंभीरना अपुंबा सा सादुना इसेलदा लुपली लुपली ताउथरकलम्मी लम्हुइना मयुमदा चानबा चिंजाक लेहौदबदगी उंखिदुना ताउदुना चटलिबा गुंभीरबु तौसिन्नबनि हाइबा खंगदना अपुंबा ओइरा माले हाइना खनख्रे लम्हुइना कंगफालदा अपुंबसी सिंखतलगा मागी नुपीगी पूरगे खंदुना
ising ichen ngaknaba chaisu ama pairaga kumtharakle lamhuina gumbhirgi manak hek yorakpada apumba saramba gumbhirna lamhuigi makhong tap paikhre lamhuina gumbhirne haiba khangduna nanthoknaba upai torak-i ikhang khanghaudana pairakki loksing ama laktuna haira-i ihe ikhongdadi paiduduna aigi chaisuda paribasibu pangkhre ko gumbhirse gumbhirna chaisu oiraboi ningduna ikaiduna khangtha thadokpada loksing leiba lamhuidu kangphalda phan chongkhatkhre mahakna karemnaba minok kaloinana haira-i hai gumbhir apangba chagyam chaba thiam phaiba nangnasu loksing leiraba singlaba lamhui aibu singnajaba sari boire leihoro natin yotuna mapok asida aingondagi nangna ngamgani haibadu khalunu wasi hairam laga isai ngangladuna jungle tamna magi nupigi masinjak thiba chatkhirammi lamhuina jungle aduda sa macha matang phanglabadi haiduna asum koirakpada mana mathwai kanbikhiba rajkumarga amuk thengnare rajkumarna lamhuibu ubada haira-i marup lamhui kana thiribano lamhuina amuk haira-i marup ai awaba tare aigi nupidu angang unaduna leiribani magi chananaba sa macha thibada jungle asi thungna koirabasu karigumba amatta phangdre rajkumarna jungle adudagi sikar tawduna saji macha ama hatuna lamhuida pirammi lamhuina rajkumarda thagat wahaiga loinana asumna haira-i marup tangai fadaba matamda piklaba sa aigi mathau taraklabadi haibirauko asi hairam laga harauna saji asibadu chingladuna makon tamna hankhirammi matau asumna aikhoina ikhut lanthok-labadi mikhut lanthore-i haiba pauro asi kauphade haibadi aikhoina migi mateng torurabadi nongma natraga nongmadi minasu aikhoida mateng torakani hauzik amuk taminarasi Manipuri wari macha wanom sareng Tombi kaidorage amuk nong hek ngan baga kapna bane launa bane wa karino imung sibo ho ngaren chage haye migi machana ngaren chabadu uraga ekhoi gisu ngaren piyo hairine kapna bataning draga themlo law sau launa khuma e chawba kerani gi nupina karino ne nang suyaw na ngang sare sibo mine taraga karini haikini ikai baga se karimeta khangdrabro nangbo ho engon don sin berakanuda mahoi mapana migi dawna nong phadoksu asi hairaga makha tarakhide magi nupina sawbagi maram chawba kerani munna khangi maga hek imthangnariba kesosu kerani ni makoi animak head clerk ngaktani tongan ba office kini thagi talapti chawbana thabak khara hana tawjarakpagi haunabi kharadum hena phanglibani adubu kesogi di phajaba kobi achauba nga toina magi mangolda karai asumna athenpot karakpagi wa asi kesogi nupina chawbagi nupida samathon hapkatuna hek tammi masida chawbagi nupi tombina khangdene ekhoigidi mahoi mapana maroi maka ama phauba mina katpa lawroi amang mathabak tawba haunadi haiduna lereibasi phana kuire asi haiduna kesogi nupi gi napaldu yeithek-i kesogi imungdi amang mathabakna mapuk thanduna leirabagi maongda machekna yei tombina kesogi nupida napal yeithei haina khanjabatani kesogi nupinadi makhoibudum apangba matamgi irang khangdaba mini haina mapukningda noksei aduna masana nga achauba ama paisa puthoktuna leiruba phauba mina katlibani haiduna tombida wari shaba khaktokte magi wari taraga tombigi pukningda nungaitaba phawbadu uraga kesogi nupina nongmagi thabak pangi hek imthangnaba imungni mapan thongdadi yamna chanana ui chanaphamsu thokpani adubu kesogi nupigi napal tombina hek yeithekpagi wangang aduga kesogi nupina chawbagi nupibu kalak hanbagi wari numit khudingi chatharakpa asina nupi ani asi amana amagi achengba ngainabagi tanja lumduna leinei aduga mapan thongdadi karisu kainade hairiba phibam asida chawbagi macha singna chara wanbada ngaren chage haiduna kapasi angang mama tombidadi asokpada thum chasinbagummi nga chakna honglingaidadi chawbagi tolopna ningtham thada ngaren chaba thoine luba wafam natte
Adubu hauzik nga atekpa kiloda lupa 13-15 yaukraba asidadi chawba head clerk ki tolopna ngaren chabagi wasi aruba samasya ama oina thokle. Amaromda keso head clerk ki di mahagi mangolda athen pot chawna karakpa lepte aduna tolopti chawbadagi keso na tarbasu ngaren di kesogi imung na masare. Haujikki matam asida achumba tauba mabuk sengba kana amata leite haibasi chawbasu khangdaba natte. Adubu khangi haidunasu mayumda athen pot karaknaba lambidudi hek phangba natte do. Masigi lambi asisu irai laiba natlamdre haibasi chawba head clerk na khanglakle. Iphong na akhang ahisingda koihang hangba yaba lambi su natte. Handak maraksi chawba mapukning leitade. Adubu tanja laklabadi thadok laroi haibasimadi chawbana mapukningda chap yongkhre. Asumna chawbana tanja lakpa ngaiduna leiringaida ningbu ninglabadi thoklaba ama lai haigumladana nongmadi ayuk pung 9 tarakpa matam aduaida nupa amana chawraba sareng ama puraduna chawbagi darida leplare. Head clerk saheb ki sangai sibu asi oibirabro. Tombina aw mani somda lengsinbiyu haiduna mora ama tantha thai. Nahal head clerk saheb na sonbiramba aduda pujarakpani. Kaithel-dagi ka nachade pattagi pharakpada ngairibani. Asi haiduna thagai muk sangba sarengdu mangolda hek thammi. Mai babung maninglomda haksang singdokpa chatkri thoraklani. Asi hairamlaga Tombina sarengdu nanghoroidobagum laktuna imungda pusinki. Chawba head clerk na thoraktuna taram kawi. Kari thabakki oirabano. Head clerk sahebu ujaningduna sum laksabanida. Saheb haksang singdokri haye asum ngaijagi yani. Ik ak tawduna khummi nupa aduna. Head clerk te aihakni hainingba hekta haibiyu hangoibiganu. Chawbana yamna chanabagi mawongda koikidanaba asumna hai. Nupa adu ingak ngakladuna khumlai. Head clerk keso saheb ki imung sibu chawbana inaw kesobura mani masu head clerk ni. Magi yumdi aigi hek thangnariba awangi yum asini somdagi phaujin bikhrasu yani. Nupa adu phuk haugatli chap leptuna imunglomda yengduna lei. Matam aduda chawbana hairei keso leram khigani ma ayuk pakna chathoktabani lengbiyu yani. Asi haiduna chawbana lambi ta'i. Nupa asi yamna hainingdana kesogi yumda changki. Ngaihak leiraga keso kiranigi nupi prap la'i. Sumang matondagi ho iche haiduna kaurei. Chawbagi nupi Tombina chinglemna khummi kaidorage aduk phinglidubo. Sumdawbani iche khoigidi maroi maka ama phawba mina katlabasu mangi haiduna loksinde haibaduda nga du hundokpana hankigadra haiduna Tombina marak thatuna kaidobagi nga hundokadoriba ide. Kesogi nupina ise wa koithokduna kanadise Nasai mina yum onaduna iche khoida nga thamjilame haye. Iche khoi adum chage hairabasu chabiyu. Chabiroidaba leirabadi pujakhige haiduna tawbanida. Tombina kari wanon ibema aikhoigidi mina wanom khonombagi pot chaisu loksinjade. Aduga migibu aikhoina loksilamgani haiduna laklibasibu mina taba yaribrane. Kesogi nupina haima haujikta sareng ama puraktuna thanammi isiene imungda pusinki hairibasibu manglane. Midusu ichaw chawna aikoi mangolda phamawriba. Tombina ibema khoigi mangolda wanom khonomba tawnaraga aikhoiromda padanam toksinbigi hairibrane. Kesogi nupina haima wa ngang thorakpadadi tulsi mana muk sengi aduga tawbadadi yamna ngambiri pot oire. Tombina karinon he nangubina su engonda tawngambika haiba na khajaiduda khubakna thawra. Wanom pot khara chaduna noiraga kigadabu ningbra machongpat naidaba. Kesogi nupina Thau nang ngamladi thaune migi nga losinbi nangna su achumba saradana hairam laga chongsinduna masam tap painaduna sumang atuda hekta tharo ona namnai ikhang khanghodana itha thajadana nupi ani aduna hekta lamba tawnarakpa aduda laikai du gurung hochinduna khamdoknai khatnaba yaba mafam natte haiduna themjinakhi adubu sarengi wa asidi kanana chumbano haibadu hojik phawba nainari. Mana angamba samathon hapnaduna wanom sareng asigi wari tawnari.